Nā, kua mutu te tatari a ngā apataki o te kapa Whatu Moana. Hei tēnei Rātapu tū ai te tākaro tuatahi a ngā Whatu Moana ki roto i Te Whanganui-ā-Tara. I whakangungu te kapa i te rā nei, ā, hei tā tā rātou kairau a Ere Enare, ko te tūmanako kia whai wā tākaro ia hei whakatutuki i te wawata kua ono wiki e wawatahia ana. Kei te pakari ngā tinana, kei te whakahīhī ngā tama toa o ia rohe ki te tākaro whutupōro i tēnei wā. Ā, harikoa rawa mātou mō te hauora o Aotearoa i tēnei wā hoki, ā, nō te mea i nohopuku ngā whānau ki te kāinga, ā, i horoirenga ngā mea katoa, nō reira, āe, harikoa mātou mō te hauora o tēnei motu o Aotearoa. He tino whakataetae kei te haere ake mō te tūranga kairau inā koa ko Enare o Rongowhakaata me tētahi atu Māori ara me Bryn Hall e whai ana i taua tūranga.